שוין געווען דער צענטער. עס איז געווען אויסגעקליבן פארן אהא, און קיין איין איד ניט פון די 15,000 אידן? קיין איין איד נישט. ציגיינער זענען געווען ווייניגער ווי אידן. ציגיינער זענען בכלל ניט געוועזן, עס איז געווען א ציגיינערטע וועלכע האט זיך דארטן פארוואלגערט, זענען געווען צווישן די ציגיינערס וועלכע. עס איז נישט געווען קיין מאסע פון ציגיינער? ניין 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 ניין, עס איז געווען דארטן א ריס אין די דערפער דארטן געווען אפאר ציגיינערס, נאר די אנדערע זענען געוועזן אזוי ארחי פרחי. דאס איז אין בריטשאן. אין טשערנאוויץ געדענקט איר אידן וואס מ'האט דאמאלסט אויסגעקליבן? אין טשערנאוויץ געדענק איך נישט, קען איך נישט זאגן. איר זענט געווען א גר אין טשערנאוויץ? איך בין געווען א גר נאך, יא. איך בין געווען א גר נאך. איך בין נאך געווען רוי, רוי. אהא. זאגט מיר, ווי קומט עס אזא זאך אז אזא מאלדאווישער SSR, א רעפובליק זאל ניט האבן קיין אידישע צייטונג? אזא קליינע ליטע האט געהאט ווייניגער אידן ווי. ווי בעסאראביע געהאט אומגעפער 250,000 אידן, איז געווען צוויי אידישע צייטונגען, קאוונער אמת און ווילנער אמת. ביי אייך האט איר נישט געהאט קיין צייטונג? ניין, נישט געווען קיין צייטונג. מיר, מיר, עס איז געקומען, עס איז געקומען קיין טשערנאוויץ, געקומען פעפער, עליו השלום, און דער באיאסן געווען האפשטיין. ווער נאך? האפשטיין. האפשטיין, אהא. דוד האפשטיין. דוד האפשטיין. און מיר פלעגן מיר שיקן אונזערע לידער קיין קיעוו. און פון דער גאנצער חברה אונזערער בין איך געווען דער איינציגער וועלכע האב געדרוקט דארטן לידער און כ'האב באוויזן נאך צו דרוקן ביז דער מלחמה א ציקל מיט לידער אין קיעוו, קיעווער שטערן. פארן מלחמה נאך האט איר באוויזן? יא יא יא, ביז דער מלחמה. ווי האט דאס? אה, ביז ביז די דייטשע מלחמה? יא, ביז די מלחמה. יא, האט מען געדרוקט אייך? יא, האט מען געדרוקט. אין וועלכן נומער אפשר קען מען עס געפינען? אין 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 פערדן נומער. אין פערטן? אין פערדן. פערדן, וואס איז? אין פירטן. פירטן, אהא, פערטן, יא. פערטן נומער פון וועלכן יאר, פון וועלכן טאג? דאס איז אין איין און פערציגטן יאר. 1941, דער, דאס הייסט אין יאנוואר, קען זיין. דעם חודש וועל איך נישט זאגן אויך. ווייל ס'הייבט זיך דאך אן די נומערן, אלנפאלס איך וועל פרובירן זוכן, מיר יא, אין פערטן נומער. מיר האבן אביסל דעם קיעווער שטערן, אבער ניט אלע נומערן. אויב נישט אלע נומערן, נו, איך קוק אין די די נומערן פונעם איין און פערציגטן יאר. אהא. ווייל לאנג זענען זיי שוין נישט געגאנגען דארטן. ס'איז געגאנגען ביזן. ביז דער מלחמה. ביזן זעקס און צוואנציגסטן, ביזן יולי נאך איז געגאנגען דער קיעווער שטערן, ביז יולי 41. יא. יא. מיר האבן נאך א נומער פון זיבעטן יולי, ס'איז נאך דא סטאלינ'ס רעדע פון יולי אין קיעווער שטערן, יא. ביי אונז שוין ניט, ווייל ביי אונז זענען זיך תיכף אנגעהויבן, ביי אונז איז געווען די גרעניץ וואס זענען תיכף אריין די דייטשן און די רומענער. יא, איז ווי אזוי האט איר מצליח געווען איר זיך באקאנט מיט פעפערן דאמאלסט? נו יא, זיי האבן דענסמאלט אונז צונויפגעזאמלט די אלע די שרייבערס פון טשערנאוויץ, און מ'האט געמאכט. וויפיל שרייבערס זענען דאמאלס געווען? ס'איז געוועזן, איך געדענק זיכער, דער ערשטער איז געוועזן צווישן אונז סופר, ער איז געוועזן דער רעדאקטאר פון די טשערנאוויצער בלעטער שמואל אבא סופר. שמואל אבא סופר, יא. ער איז געווען דער רעדאקטאר פון די טשערנאוויצער בלעטער. ס'איז געוועזן קושבער. קושבער. יא, קושבער. ס'איז געוועזן יעקב פרידמאן. וויאזוי איר ווייסט נישט, דא איז געשטארבן יעקב פרידמאן פארויס מיט א חדשים זיבן, דער גרויסער פאעט יעקב פרידמאן. שטערן? ניין ניין איך פארמיש אים, אנטשולדיגט מיר. ניין ניין איך ווייס ניט. ניין? יעקב פרידמאן. יעקב פרידמאן, ער איז געווען א באוואוסטער פאעט פון פריער. יא, ער איז געווען א באוואוסטער פאעט פון פריער. יא. יעקב פרידמאן. איך זע זיינעם א ליד דא אין אין די גאלדענע קייט נומער 78. יא. ער האט געשריבן אומעדום, ער האט ארויסגעגעבן אסאך ביכער, מ'האט אים ארויסגעגעבן אויף העברעאיש דא, און באלד וועל איך אייך ווייזן א פון סוצקעווערן וועגן וועגן. אט דאס איז. אט דאס איז עס, 148. גוטע אייביגקייט, צום אנדענק פון יעקב פרידמאן, און מ'האלט אים צווישן גאר די גרויסע. דאמאלס האט מען מער געהאלטן? דאמאלס איז ער שוין געווען א גרויסער? ער איז געווען אסאך אינגער מיט אזויפיל יארן. וואס? ער איז געווען אינגער אזויפיל יאר. נאר ס'האט זיך שוין געפילט אין אים, די גרויסקייט האט שוין ארויסגעשפארט פון אים. שוין געהאט דענסמאל צוויי ביכער זיינע ארויסגעגעבן. ער שטאמט דאך פון א רבנישער. יא, חסידישער. יא. דאס ווייס איך, דאס ווייס איך. און דערפאר האט ער אזוי. אלזא ס'איז געווען דענסמאל א גרויסע גרופע מיט אידישע שרייבערס. דערמאנט מיר ביטע נאך נעמען, דאס איז אלץ, איר זייט גועל נפש אז איר דערמאנט א אידישן נאמען, אבער דערמאנט זיך נאך נעמען וואס איז דאמאלס געווען, דאס איז א וויכטיגע זאך, ווער ווייס אפשר דערמאנט מען זיי גאר קיינער ניט. פון אידישע שרייבער? יא, וואס זענען דאמאלס געווען. יא. איז געוועזן האב איך אייך עס. דריי. קאשבערן האב איך אייך אויסגערעכנט. סופר'ן האב איך אייך אויסגערעכנט. און פרידמאן. יעקב פרידמאן האב איך אייך אויסגערעכנט. הערש סעגאל. ער דא דא. ער איז געווען א עסעיאיסט. סעגאל. סעגאל. ווי דער ערשטער נאמען? הערש סעגאל. ער. הערש. הערש, אהא. הערש סעגאל. הירשל, יא. הערש. ס'איז געוועזן חיים גינינגער. חיים גינינגער. גינינגער. היינט איז ער איינער פון די אנפירערס ניווא אין ניו יארק. ס'איז געוועזן בורג, יוסף בורג. איך. יוסף לערנער. יוסף לערנער. און נאך אזוינע וועלכע כ'קען מיך שוין נישט אזוי דערמאנען. עס איז געקומען נאך שוין אזוינע וועלכע וואס זיי האבן אנגעהויבן שרייבן, זיי האבן זיך נאך ניט גערוקט און געמיינט אז דא וועלן זיי ארויס, זיי האבן געליינט זייערע לידער, נאר עס איז נישט געוועזן לא זה. אונז האבן אונז דענסמאל פארגעלייגט אז מ'זאל מיר שיקן קיין קיעוו אונזערע. ווער ס'האט געשיקט קען איך אייך שוין נישט זאגן, נאר דער איין און איינציגער וועלכער איז אפגעדרוקט געווארן איז בין איך געוועזן. דאס איז א מזל אדער דאס איז א צופאל אדער דאס איז. איך ווייס נישט. יענקעלע פרידמאן, מ'האט אים גערופן יענקעלע פרידמאן, האט מורא געהאט צו שיקן ווייל ער איז געוועזן אנדער מין, ער האט געשריבן פון חסידישן לעבן און אזוי, האט ער ניט געשיקט. סופר האט געשיקט, איז געווען אפגעדרוקט סופר אויכעט, סופר. אויך אין קיעווער שטערן. אויך אין קיעווער שטערן. ס'איז געוועזן פאנער. אה, פאנער, יא, האב איך געהערט. פאנער, יצחק פאנער. איז אויך געווען צווישן אונז. אה, דאס איז געווען די גרופע דענסמאל. און באלד האט זיך דאך אויסגעלאזט דאס גאנצע. איין מאמענט, איך וויל איבערדרייען אויפן צווייטע זייט.